Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyedde, nizor demak ore, nizor knowledge ore kissú thík gorí ore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Ehón zone zone buzí diya hondilla, aññí dhoóñr, aññí gom de, uite hóraf, niyot endilla goríra no, mogor no. Wallahil azim, añárar niyot endilla no. Tuáñra dinor hélaf zodi goródde óile, íba zodi añár bafot dóiliyo, baf íbare añára hoi zaiyum, ín no diyum. Onora mone mone buzódde, añáráre ende kiyólla hoór. Uán tó no buzór. Añára kosúri gorídde tolla, añáráre hoódde, yían tó no buzór. Etolla hoóidde, ziíne dinor hélaf, koumor hélaf ham goríba, híin añár baf óiliyo, añára híinore ín no diyum. Onora beggúne zano, Ruáingga koumor bútore dalal tabber duara Ruáingga koum aijja dec sára, koum sára boinné de. Gumra ói giyé de dalal tabber duara. Tóile bái ain, añárattú iínore forok gora foribó. E dalalor hándan, ricúotor hándan, iínore forok gora foribó. Zodi iínore forok gorí ore zodi tuñí sáf gorí solódde óile, Allaye tuáñre yíanor mazé borkot dibó de. Zodi milizuli goródde óile, híinore milódde óile, tuñí honódin fak gorí soli no faribá, tuñí nafakor bútore goli zaibá goi. Tóile hotálla, alhamdulillah, añárattún asé Ruáingga koumottú guruf bad bicí asé baár mulukor mazé. Toi cótor boro asé guruf. Guruf eínda asé, kessú sóiyi guruf asé, kessú de asé besa kina gorédde guruf asé. Iínore onorattú kéyal gora foribó. Iínore kéyal no goródde óile tuñí gumra zaibá goi. Zedún lidaror namor mazé, Ruáinggar namor mazé, elómdaror namor mazé, manúic ókkol baár mulukor mazé besa kina gorér, hítara guruf ókkol banaiyé, uba falanar guruf, uba dosanar guruf. Toi guruf bananor mani ki? Guruf banaile ki ódde? Añáralla Ruáinggalla ki faida ódde? Iín añárattú age derasa gora foribó. Tóile íba guruf ói faribó de. Ar noile guruf ói no faribó. Kiyólla? Añára eçé saidde, aijja 8 bosór foijjonto mehénnot gorídde, koume honnúa hondilla koum, añára awaz dile buzí fari. Kessú Nurul Sulimar guruf asé, kessú Daktor Ilisar guruf asé, kessú Tunkinnar guruf asé, héndilla héndilla guruf asé diya. Zedún niki munafek ókkol asé, híinor beggúnor guruf asé. Mogor nam dite hadder, Arkan Rohingya Salvation Army re modot goríbolla, ita, íbar hotá hoiyóre guruf ókkol kúluwa. Añáre support no gorér. E hotálla zedún tabbe dalal ókkole ham gorí zaibó, híinor mazé honódin kamiyab no óibo. Onora buzódde kamiyab ór hén buzór falla no. Añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáfore Bangladecór mazé dóijje, ín ende dóijje né? Meliyar, meliyar tabbe ókkole, dalal ókkole, tiañ diyóre goijjé de ín. Toi dóriyóre ki goríba? Dóriyóre nuksan ki gorí faribá? Kessú gorí no faribá. Ki Allar meheman. Zendilla loi dóijje, héndilla izzotor sáte íbare diya foribó. Ar noile Allar gozob ai zaibó tarar uore. Te hé hotálla báiyain, onora buzódde, ziín tabbe ókkol, dalal ókkol, hé? Ziíne tuáñra nizor foicá hótom goijjó. Híin de honó tuáñrar foicá noó, koumor namot dóri óre besa kina gorí zoma goijjó de foicá. Híin háramit zaibo goi de. Híin Bangladecór galot goli giyé goi. Tuáñrar foicá beggún de félaiye ya. Tuáñrar yó de alhamdulillah, Bangladecor hókumote héndilla dóri óre dahái, tuáñrar foicá hái félaiye. Faida ki óiye tuáñrar? Tuáñrar ki izzot óiye? Tuáñrar izzot muntu ki óibo? Tuáñrar ki muntu tuáñrar koume de asé manibo? Yián onora fikir gora foribo. Rifujittú dalal tabbe, ricuotor hándan, kessú goni goni óre loi óre, tuáñrare support gorer buli hoi duniyar dahaibolla ziba niki uggwá de asé, duha goijjó. Video clip banai duniyar dahar añáre support gorer buli hoi. Ín golot, ín no táibo. Ín kobul no goribo honi. Zedún goriba goro, ín kobul no óibo. Allattú kobul gora foribo. Allaye kobul goille, toi bondaye ki goribo de? Kobul goribo de, tuáñra izzot faiba de. Tuáñra yaloti dalal ókkol zin niki asó, tabbe ókkol zin niki asó, yaloti kiyamot bor tuáñra zodi mehénnot goró de kessú gori no fariba Rohingya koumore. Alhamdulillah. Te hotalla ín guruf bát ókkol, bout dhilla guruf ókkol asé. Hás gori Mojlis Sura ziba niki asé, ibar maze ARSA re support goriya manúic nai. Ín de asé fet faribolla uggwá banail de guruf hétolla, koume de asé ibare, zin mutobor manúic ókkol asé, íne kobul gori óre raikké, kiyá rasta ibare ekká gori diya forer wa. Te iba hás gori añárar Muhiuddin Bodda ziba niki accíl, híbare izzot gori óre guruf ibar maze giya gori óre iba kúlil diya. Te Muhiuddin Boddare besibolla buli óre bout manúic eçe beser de manúic asé. Íne video clip ókkol banai zane, bout dhilla gori zane. Alemor namor maze zalem ókkol asé. Hotá no buzó? Ín hodún besa kinar danda. Eçe gurufor maze asé de eçe cótkara 90% manúic besa kina gorói asé. 10% sóiyi asé de. Hé hotalla báiyain, ó mor báiyain ókkol, ín cúri de felo torika. Ín torika tor cúri de felo. Íne kessú faida no óibo de. Zetót din foijjonto tuáñra dec no fo, hók no fo, right no fo, wallahil azim, duniyar maze zedún goriba goró goi, ín beggún cancel. Ín beggún cancel. Zedin tuáñr hók, tuáñr right zetór maze ai zaibo goi, tuáñr decor maze tui zetór maze right faiba, hók faiba, duniyar maze ze hono zagat giyó, héçe izzot faiba de. Ar izzot no faiba. Yián cólic diyóre hoóidde. Etolla gulamir torika félai diyó goi, azadi ziba niki gas lagai diye, iba ma sáñt diyóre mumikká zaibálla kucíc goró goi. Ar izzot no faiba, tuáñrare hoddin izzot gorédde. Muúntu zaiyóre, tui ki goijjíli? Hotá no buzó? Tui ki goijjíli? Biodata beggún luwa zaibo. Ín beggún rekod gorí gorí rakér koume. Hétolla alemor namor maze, mastoror namor maze zedún asó, mor bazi ókkol, Allar razi goríbolla kucíc goró. Ín beggún besa kina gorí háiyo de. Kessú elóm loi giya gorér, tana tani gorér, kessú ikkáre tana tani gorér, kessú ikkáre tana gorér. Ín hótom gorí félo goi. Tuáñra Ruáingar nam no diba. Tuáñra ziíne tana tani gorór, ziíne hók jomator sáñt no dór, hé? Ítarare taawun no gorór, izzot no gorór, tuáñra Ruáinga no. Bormar hókumote forók gorí félaiye. Tuáñra Bormar hókumottú honó dec alag gorí no faribá. Bormar hókumottú sola foribó de. Tuáñra ziíne kúciye kúciye Borma Muslim, Myanmar Muslim, MBC loi félaiyó, tuáñra Ruáinga honódin boni no faribá. Toi tuáñra añárálla ducmoni gorát táiba de yián añáráttu dolilor mazé leká asé, hagosor mazé leká asé. Hétolla tuáñra ziín niki Musolmanor nam di, hé, Ruáingar nam di óre ziín ham gorór, íine sóiyi gorí ham goró. Híyar baade tuáñra zodi din besi félai de óile, koumiyot besi félai de óile, tuáñra Ruáingalla loi óre awaz no diba. Ar ziín niki baár mulukottu aiyóre tuáñra dalal ókkol Bangladecor mazé aiyóre, hé, koumore duhá dór, duniyare duhá dór, íin cúri de félo. Allaye tuáñrare hálak goríbo. Cúri zodi no dór de óile, tuáñra baiththá thaimor mazé tuáñra hálak ói zaiba goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.